وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Sözümüze sadık kalamadı, sana layık bulamadı, doğruyu bulamadı, sözümüze sadık kalamadı, şimdi affet sen bizi, merhametine muhtacız, şimdi affet sen bizi, mağfiretine muhtacız, şimdi affet sen bizi, merhametine muhtacız, şimdi affet sen bizi, mağfiretine muhtacız. Ve kıyamete kadar da böyle devam edecek. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede Mevlamız evliliği teşvik ediyor. Aranızdaki bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden uygun olanları evlendirin. Eğer fakirseler bundan dolayı endişe etmeyin. Allah onları lütfuyla zenginleştirir. Allah gafurdur, rahimdir buyuruyor ayet-i kerimede. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hem birçok hadis-i şerifiyle hem kendi aile hayatıyla bizlere yine birçok uyarıda bulunuyor. En nikâhu min sünneti ve men ragibe an sünneti feleyse minni buyuruyor. Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimden yüz çevirirse, benim bu sünnetime rağbet etmezse benden değildir buyuruyor. İşte bizler de bu müesseseyi korumak ve sürdürmekle görevliyiz. İnşallah Mevla bugün temelini attığımız bu aile müessesesinde son nefeslerine kadar hayırlı bir şekilde sürdürmeyi nasip eylesin bu kardeşlerimize diyoruz ve devam ediyoruz. Artık görüş yoktur, yenileri yaptım, bu canı Allah'a sattım.
koymuşuz biz bu sevdaya. Ölmeyi güller açmasa da, güneş doğmasa da, taş koymuşuz biz bu sevdaya.